back to As E Dey Hot on top of the senior brother of all the television stations wey dey inside obodo the world. And this na the mama of all the program wey dey inside obodo the world. As E Dey Hot. Every weekday from 10 to 11, we dey discuss all of the action tori wey dey comot smoke inside obodo Nigeria and dey give you chance to chook mouth inside. We don drop all of the action tori wey we carry come, and na now na to hear wetin you get to talk on top of this particular issue. You say make we address the David matter, abi? Thank you. Okay, right on. Continue. You are the one. Why you go throw am to me? No be say make we address am. Now. No, start it up. All of us agree say for Nigeria, we get one particular problem. People no dey trust those wey dey for government. Obviously. Over the years, because their behavior na say chop and clean mouth. Why Nigerians dey suffer? Now, we don get government wey promise us transparency and accountability. Wey we dey see somehow, somehow. No dey tell me say somehow, somehow. If somehow, somehow don enter inside transparency, it's not transparency. Okay, we dey see am. No dey, you can't, it's a fallacious statement. Why is it a fallacious statement? Why we come dey hear say 3 point something trillion dey inside one person account? But at least they don uncover some people wey be say. Who be the person? Uncover some people wey be say at least we know their names. Wetin be the account? Wetin, which names you know? Which names you know? People wey dem capture nko? Former honourable minister. All the arms deal matter nko wey dem dey call, which arms deal? Mention names. All the money, no dey talk all this one. Hold on, we just get somebody wey I respect so much. No, the fact say they bear your name no mean say e dey related to you. Just respect your own self as Chukwudi. We get Oga Chukwudi on the line. Good morning, Oga Chukwudi. Oga Chukwudi, good morning. Good morning. Nkubi, my dear brother. Good morning. Chukwudi, good morning. Oga Chukwudi, I greet you. Thank you very much. Yes, so I respect you of una. You see, wetin I wan talk for the petroleum issue wey Oga Ibekachukwu talk say na today e go end. I mean, I don't understand. Which kind magic wey e go do overnight wey go end today. Petroleum scarcity wey don dey like 2, 3 weeks, 4 weeks ago now. For Imo State, as I dey talk to you now, I don already buy fuel this morning. 160 naira a litre. 160 naira. 160 naira a litre. And na struggle I struggle get am. You see, it's a high time this our government officials begin to tell us the truth. Even as I dey speak to you this morning, Oga Ibekachukwu dey for one African Congress, Petroleum Congress, wey dey happen for Abuja now. Na there e go dey now, come stop the petroleum crisis wey we have. You see, they should be able to tell us the truth for one day, for goodness sake. We can't be living on this. Look at what happened last Saturday, where Oga Lai Mohammed talk say the economy of this Nigeria now, e no dey for Buhari hand. People come react. Later in the evening, e come change am. You see, Nigerians voted this government in on the belief that there will be change, practical change that we can see, feel, and even touch it. But what we are seeing now is motionless, directionless, no action. It's a high time we commit it to God. Oga Chukwudi, thank you very much for this your important contribution. We get Oga Samali. Oga Samali don dey patient enough. Oga Samali, thank you for your patience. Welcome to As E Dey Hot. Samali, good morning. Good morning. Good morning, Samali. Good morning. We dey greet you, Oga Samali. First of all, the contribution of your nickname. We dey hear, Chukwudi. Me, I wan put mouth. Okay, we dey hear. Na true Chukwudi talk. Okay. They are only deceiving us. Lai Mohammed, the statement he made last week, he came out and denied it. The previous week, he tell Nigeria say na saboteurs. They are the one who are not making things work for this government. Now, Kachukwu say he go end fuel scarcity today. If I may ask, why is it that anytime when they want do festival, you see when Yoruba dey call Odu, na him fuel no go dey. If Christmas wan come, no fuel. New Year, no fuel. Easter dey come now when people go travel go home, no fuel. Me, this government, I dey talk am, I no dey hide am. It has nothing to offer the people of this country. They are only deceiving us. If I had my way, I wish the constitution can be changed overnight, under which the person wey dey there now, they go ask her to step down. Then a new election will take place. I no mind whether na APC come in again, but the person wey dey there now, he has nothing to offer us. So me, I dey talk, I make Nigeria hear. Enough is enough. Thank you. Oga Samali, thank you very much for your contribution. Thank you very much for this your important contribution. You don talk your own mind, the way wey the thing dey. You talk say the way wey you dey look this government, say you just talk and say nothing. But we as Nigerians, if we entrust person to represent us, we go also show say we support the person and we try as much as we can to see say the person do wetin we want make the person do. Na our own responsibility also to elect people wey be say dem go do well if dem reach there and dem go do well. You don talk your own mind, and we dey very, very sure say as Nigerians, if we all continue to dey support, No be just the federal government, the state and every other level of government, say we go get to the promised land wey all of us dey earnestly pray for, for this obodo Nigeria. Somehow, somehow, Oga Chukwudi and Oga Samuel wey call don rechannel our issue straight to the fuel matter. Okay, make we talk about am. Shebi na wetin you wan hear? Yes. Make we talk about am. Anyway, and the honourable minister of state for petroleum don come out, don talk. Yeah. And I wan believe say no, he forecast. Na forecast. No, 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 no. For him to acquire such position, make we just accept, make we believe say yes, wetin he talk go take place today, e go take effect na today. Forecast, na to forecast now. Forecast na like assumption. So assuming say, okay, okay, somehow, e go fit happen today. Mo use permutation. We get Eberechukwu. Eberechukwu dey call us from Ikorodu. Good morning, Eberechukwu. Hello. Good morning. Good morning, Mister Nkubi and Mister Chukwudi. We dey hear you. Good morning, Eberechukwu. I just want to say hi to you people. We really appreciate. Thank you very much. Thank you very much. I like una program, and I dey like the way una two dey disagree and agree with una ourselves. Thank you, sir. Thank you very much. And I wait, I just want to contribute this. Oga, thank you very much, Eberechukwu. We appreciate am. Do us a favor, tell Ikorodu people and make those ones tell the other people wey dey very close to them for Ogun State, make dem continue to dey watch As E Dey Hot, because this program na all of us e belong to. We get Prince. Prince dey call us all the way from Abuja. Oga Prince, good morning and welcome to As E Dey Hot. Prince, good morning. Good morning. Yes, we dey hear you. I'm hearing, I'm watching a program for police my friend. Okay. In okay. Media man. Abeg, Prince, if your television dey on right now, abeg, just bring am down. Make we fit hear you. Make you also fit hear us. I say that I'm hearing a Prince, police na your friend, in Ambazonia man, so contribute. Okay. Hello? We dey hear you. Continue, continue. So, those police people, you know what? They are trying, but somebody say that, so police supposed to collect money pass, all those military. It's military people that is working pass police people. It's not supposed to say that. It's not fair. How can police people work pass the military thing? Eh? It's not fair what you say just now. That's why I say I should try to call you. Oga Prince, okay, Oga Prince, thank you for this talk wey be say you don talk. E be like say the program wey you hear that one, He mentioned the name of the program. E be like na only your own television. No, he mentioned the name of the program. Maybe na wetin come stir am up. So just talk. Make he even throw am up here. But we appreciate your contribution. Every of our security agencies dem dey try. Whether police, whether navy, whether air force, whether soldier people, make we sef know say dem be human being and try as much as we can to relate with them well well. Talking about police now, this issue wey be say dey happen for Rivers, IG, na something wey be say we need to address. Deploying 6,000. 6,000 strong policemen for inside Rivers State election alone. And you know the problem wey I dey always dey get, especially for Rivers, You see, we get politicians wey dey very, very desperate. Dem don lose election. Dem dey extremely desperate. Boldly written, desperate. No be even say write am, boldly written, desperate. But why e be say people wey lose election no wan gree say dem lose election? Maybe e fit be say e get things wey dem forget for the position when dem be. Dem wan come win by force. Dem wan come collect am by force. Thank you. We get IK. IK. IK dey call us all the way from Kaduna. Oga IK, good morning and welcome to As E Dey Hot. Good morning, Oga Chukwudi. Good morning, IK. In fact, this 3.1 trillion naira wey dey talk, e dey do me like say na dream o. I no understand. How one person, 3.1 trillion naira go dey in account? Is this reality? Ask Nkubi o, ask am o. Why you go make you ask me? They don finish us for this country. So, Oga IK, you no believe, you believe say that thing na just kalo kalo move? Make dem look for that person. They no fit tell us say they no know that person. But if e be say the matter, they still dey investigate am. So, na wetin, they must tell us who that person be o. Okay. Because na the change we want. They must tell us who that person be. Na my contribution. IK, thank you very much for your contribution. And just as you talk, I also believe say the people wey dey in charge, wey dey carry out this investigate, wey don uncover this particular money, they go do it, they go do everything possible to ensure say at least the person wey im hand dey inside go do wetin, at least they go bring am before the necessary people wey they go bring am to make e face wetin e go face. Chukwudi, back to Rivers. We dey talk about people wey be say That is, be like say power don shock them to the point wey be say they no fit define between reality and you know, and say you dey this thing, say you try this thing. But in the case of Rivers, A lot of things don play out during the election last year, wey be say we hear cases of violence, we hear cases of say dem kill people. No be even say na one place o, pockets of violence for different places for Rivers. E come be like say that one no even teach them lessons. This year so far, we don see cases of say people dey kpai people anyhow, to the point wey be say they dey even carry the head of people waka. It has gone that bad, that bad, that terribly. It has gone that bad. So right about now, wetin Oga IG dey do right now, no be bad thing to deploy 6,000 policemen. I mean, I think wetin Nigerians wan be say, make we see an entirely free election in a particular region wey be say somehow violence dey normally play out there if moment like this come. At least with the deployment, at least I wan believe say yes, with the deployment, say at least better security they go fit achieve am during this period. At least people go fit confidently come out, come vote, rather than say people just dey fear, just dey fear, dey fear, dey fear. They no go fit come out come vote. We get Ola. Ola dey call us all the way from Kaduna. Good morning, Oga Ola. Hello, good morning. Good morning. How are you? We dey fine, Oga Ola. Yeah. I want to respond to the Mr. Samali, who says this government has nothing to offer. Okay. He forget that the previous government spent almost 16 years. See where we are now. It is easy to spoil something, but to repair it, they take time. Everybody know that. And that is why in Yoruba land, where I come from, they always say that to repair something takes time, and to spoil something is very easy. I can spoil you with my pen. I can write any bad thing about you. But to repair your image may take me 3, 4, 5 years. Therefore, we need to be patient with this government. This government means well for this country. So anybody that is not patient cannot eat the reward of this democracy. Things have gone bad. It has gone bad, and we need to be patient with this government. This government is trying hard to make sure that Nigeria is better for all of us. Thank you. Thank you very much, Oga Ola, for that contribution. That say make we do it, make we exercise patience. Unto say the past administration stay dey for power for at least 15 years, and things wey they don somehow accumulate for people, I mean, wey they don accumulate for the nation. Na im these people dey try do it, they try find solution to. We get Samson. Samson dey call us from Mushin here for Lagos. Good morning, Samson. Samson, good morning. Good morning, Nachi. Yes, we dey hear you. Well, about all this issue on ground, you get, no be small thing o. 3 point something trillion naira for one person hand. How you take do am? I said, well, I believe say as they talk am, things still dey under investigation because we don see many people like that wey be say they don chop money, Nigeria money, wey be say they talk their name. Perhaps this issue as they never, they still dey investigate, and that is why they never talk the name. And this country, na only God fit help o. Oga Samson, thank you very much for this your contribution. Even the way wey you take bring your voice down, the thing show say you just dey talk am the way the thing be you for body. As you take talk say for this country, na only God fit help us. E go good make we also emphasize say God don give us all the power wey we need to help ourselves. And e go dey very, very important say people wey be say their plan na to spoil our country, as dem dey try spoil am, we go dey correct am, come dey check dem so that dem no go get the opportunity to spoil this country. That na why, as citizens of Nigeria, we suppose dey participate. Na because of say many of us dey talk say, "I no care, I no make dem do wetin dem like." Na im make us dey the condition wey we dey today. Those wey be say we don entrust with the responsibility of representing us, na just their pocket and their bank account dem dey represent. That's why all of us need to dey talk the matter as e dey hot. Oga Chris dey call us all the way from Ikorodu. Oga Chris, good morning and welcome to As E Dey Hot. Good morning o. Good morning, Chris. I say make I greet una. We appreciate. We would appreciate that one. Ukubi. Yes. As for the economy, battery don off for my side. Oga, you say don off. How battery take off for your side for the economy? Ah, since yesterday I no eat. Hey. Na the last credit I dey take dey call you so. Hey. And the worst of all, the person wey I go dey blame now na Ukubi and Chukwudi. Why? Ah, government dey blame past government. Me, I go blame you because na you dey hear my voice, you no dey talk. Nkubi, no, you mention the two of us. No, no, Nkubi, over to you. Na you and me mention, me and you. As him dey blame you, me sef dey follow blame you. I dey blame you too. I'm blaming you. Oga Prince, abeg. Just two of una. Because every day una dey hear my voice, no action, no food for my house. So me, I no call on government. So government dey find person wey wan blame. So me, I wan find person wey I go blame too. Okay. So make we dey blame each other like this, 'cause Oga Prince, thank you very much for this your important contribution. This talk wey you talk just be like say you talk am, but e get strong thing inside. You been talk say government dey find who to blame. You sef dey find who to blame. If we use elder eye look this matter, elder, I'm sorry, but make I use No, na him be the elder. You don already take the floor. You wan explain wetin, because the first time when I talk wetin elder dey talk, you dey complain. No, so I wan collect permission for elder. No, you are the, go, no, you are the elder. Go ahead. Okay, thank you. Thank you for giving me permission, elder. No dey come elder. Who dash me elder? Wait, what is me? I think if elders come dey see me, wetin I go stand before? When I talk wetin elders talk, you been complain say I no take permission. Because okay, I'm sorry, elder. Don do you, biko, biko. Okay, make we continue for wetin he talk. Talk wetin he talk. Wetin, if you check wetin he talk, e dey very, very clear say if you get the yam and you get the knife, you go use your sense, cut am the way wey the thing go be, so that you go fit chop well. If you go get visitor, your visitor sef go fit chop well, and you go fit save. No be to dey trade blames. From wetin he talk, if I go speak English because e be like say e don set. If you control the apparatus and apparatchik of state, and anything wey you talk, na him dem go follow. Why not begin to talk and follow the follow, rather than dey look back dey talk say, ah, instead make you concentrate on wetin you dey do, you dey talk say na those people wey be say dem dey there this particular time. One of our callers talk about people wey dey for 16 years, but this 16 years, make we no forget say plenty people dey this same place before dem dey this place now. Wey still be part of that same system. Oga Bobby dey call us all the way from Amsterdam. Oga Bobby, good morning and welcome to As E Dey Hot. Una good morning o. Good morning, Oga Bobby. How una dey? We dey fine. Okay. Concerning that money, you know say anything wey money matter, if Nigeria hear am, the thing dey touch all of us for body. Seriously. You understand me now? No matter the call the money reach, because we wan know who be the people. You know, e dey get as e dey be, you know, for someone to steal such a amount of money, then, you know, e dey shock to us say that money wey suppose to put into project and develop area. Even the person wey you go buy say e take the money, so e street wey e dey stay, e no dey tie o. There's no light sef. So e really try to put everybody wey dey for his street and even including himself for darkness and no good road for himself too. You know. Anyway, concerning the say government, the government no dey do anything for anybody. According to that Ola, to repair, e dey take time. To destroy, e easy. E dey take just a minute. If you say na lie, carry your telephone now, use am take stone ground, e go scatter. For you to fix am, e go take you time. If you can't go me repair, repair, I go tell you say e go take time to fix am. So that be the problem wey Nigeria dey face. All this fuel scarcity, the light, all this one, na people wey dem dey hold. Those of them wey dem dey hold, na their gang member cabal. Na those one dey sabotage. So enable you dey hold their people, so they go sabotage. They get to fight back according to wetin federal government talk. The people go fight back. Na the way they take dey fight back, na they dey do so. So for the rest of all Nigeria to suffer for it. So that na wetin Nigeria, we get to say no to all of them. We no accept them. So we get to move Nigeria forward. That's my contribution for today. Oga Bobby, thank you very much for that contribution. And just as the same thing wey other people wey don call talk, you also don also contribute. Even from far away Amsterdam, you don also contribute so that at least people wey dey in charge go fit dey hear us. We get Greg. Greg dey call us from Yaba. Good morning, Greg. Greg, good morning. Greg, you dey there? Oga Greg from Yaba, you dey there? Okay. We dey hear you, we dey hear you. Be like say the network no gree Oga Greg somehow, somehow, abi he no too dey hear us and we no dey hear am. Oga Greg, we go just enter this small break. When we go this break, come back, we will continue our discussion. If you get the opportunity, try call us back. We go like hear your contribution. No go anywhere. Na still As E Dey Hot and na Wazobia Max and Wazobia TV. We dey come back. Welcome back to As E Dey Hot. From here wey we stand so, na the final bus stop on top today program, na im we dey see. We carry five action stories from this weekend. Drop down to give you license to chook am, talk am as the way the thing be you for body. The first one get to do with the Nigeria economy and the fact say plenty prominent people don come and come talk say we need to do something quick about the economy and the way we dey spend money for government, or else the situation don red. We talk about the fuel scarcity situation and the fact say the minister for petroleum don come out, the minister for state for petroleum come and talk say the scarcity matter go end this today wey we dey talk. We come bring new cases of abducted girls wey be say dem talk say dem force dem to accept one particular religion, come marry dem without their parents, their consent. Talk about the one wey happen for Rivers State, wey be say the election wey dey come for this weekend so, the Oga Inspector General of Police don carry squad, full squad, go inside Rivers. And the final one about the 3.1 trillion wey dem see inside one person account. We still dey discuss all this matter dey go, and you get the right to chook mouth inside because this program na your program. The program na program, Chukwudi, from the calls wey we get so far, just be like say wetin the major ones wey people dey show interest pass. Na that one wey, that same one wey affect them and wey get to do with one individual holding on to about 3.1 trillion naira. We get a caller right now from Surulere. Good morning. Jide. Jide, good morning. Yeah. Jide, we dey hear you. Yeah, man, I dey watch una program online, so I come see make I contribute my own. Okay, we dey hear you. Yeah, right on now. The truth dey for this country be say the past government, dem no make this country better at all. Okay, make una hear that money wey dem say dey inside one person account, $16 billion. Ah, guy, those people get mind o. Trillion naira, actually. Dem don finish us, I swear. There's one thing which I don't understand. Nigeria is facing this kind of inflation, do you understand? Whereby they've embezzled a lot of money. The money embezzled, they are not returning it back into the economy, maybe to provide infrastructure, enough employment, and so many other things are not put in place. So why won't there be economy setback? There will be problem in Nigeria. Are you getting me, my brother? So the best way is let those ignorant people stop blaming Buhari. Buhari is not God. He's just a man that is not even up to 1 year. And what has there have been some, like, past presidents that have been there for almost 20 years, 16 years, without doing one good thing. All the money wey dem don collect from Abacha loot, where the money dey? Good question. Obasanjo collect, Jonathan collect, all of them, where dem put this money? Wetin dem use this money do? Okay, see immigration job wey so many people die, both for Abuja and Lagos, wey dem say that, wetin be that man wey be the oga for immigration? You understand? All those things, those are problems we are facing. So they don't just expect miracle. We go just happen within how many months? Miracle no fit happen now. Me, I'm a typical Yoruba man, Ondo man for that matter. I don't believe in miracle just happen. So people wey dey talk, make dem dey talk, na their own. Make dem allow this man to work. It's not easy. You understand? Oga Jide. So the problem don dey down. The people wey dey House of Assembly, House of Senate, all of them are part of PDP, part of APC. And all of them are thief, thief people. Like them, all of them, okay, see Saraki now. Saraki wan go court. He go hire 66 lawyer. Why he no go court when he face the wahala? You understand? So it's really annoying. So make dem put aside all their tribal issues, wahala. Make dem know say Buhari, let this man, let him perform. At least we don dey hear all the thief thief people money wey dem don dey steal. We hear 16 billion, we hear this one, we hear 2.1 billion. Oga Jide, thank you very much for this your contribution. You dey pour out your heart like a true Nigerian wey want make at least make leadership go well. We get Betty. Betty dey call us from Festac. Good morning, Betty. Betty, good morning. Good morning. Good morning. We dey hear you. Yes. So, thank you for what you people are, the thing wey una dey do so. Thank you very much, Betty. So, I appreciate. Okay. So the problem wey dey there be say, as dem dey chop this money, dem dey do work. Dem dey work maybe good road or here and here. Look at this Bale here now. Until rain will soon start. Now, when they're supposed to do that place, now they no go do am until that place don kill many people. You understand? So this money wey dem dey chop here and here, and where dem dey work, for example, say dem dey use am say dey do better things. Better things, yes. People dey enjoy. We for no dey complain. Na there dem go see money, go dey carry am go abroad, go here and here. And all of us dey suffer here. For more than 2 or 3 weeks, na no light. Eh? Which kind country we dey? Abeg, make una beg dem. Yes, so Suffer wan kill people. Yeah, Madam Betty, No be say Nigeria no get money. We don hear your voice like a woman wey really want make at least make im children or the people wey im dey lead make dem do it, make things work out well for them. And I believe say our government officials dey also hear you. We get Nnamdi. Nnamdi dey call us from Ketu. Good morning, Nnamdi. Nnamdi, good morning. Nnamdi, dey there. We dey hear you. Ride on. Okay, you and Chukwudi, you know, I wan take laugh kill me for here as I dey so. Make you no die, abeg o. No, no, I never reach to die. I never reach to die. We and all of us go share that 3 point something trillion wey dem Wey dem talk about, yes. Why I go die wey 3 point something trillion dey somewhere? But the truth of this matter be say we no really understand. The government no too dey transparent. If one person carry one money put for one account and one person don investigate, wetin he investigate? If he no fit tell us who hold the money and the account wey e dey, then wetin he really see? Na speculation. All this kind of thing, na we dey hear, our ear dey stand. Just dey hear, we dey hear. As I talk to you now, dey inside my house. And after that, one Mr. Ola call, dey talk say something spoil, something repair. No, since inception, we don go from one worst government to the other. So we left Obasanjo, Yar'Adua come, he try him own, no stay long, they kill am. Abi, I no know wetin do am. Jonathan come, he do him own, it wasn't better than Obasanjo. Now we dey face another one, close to 1 year now. We don dey see some kind kurukere leg, with the bow leg wey the government hold. Dey waka. We no understand o. And the economy, wey dey talk say dey shake leg. Chukwudi, na really moonwalk e dey waka so. Na back, back, na the second episode of Michael Jackson dance, na him we dey see so. But we no really understand. Nnamdi, thank you very much. Oga Nnamdi, thank you very much for your important contribution. The fact say you talk say our program dey sweet your belle well well, we go like make you tell your friends and your family members say make dem sef dey watch the ogbonge television station dem, Wazobia Max, UHF 57, and Wazobia TV channel 98 on top of GOtv cable. All the people wey call us to contribute for all of the action tori wey we carry come this weekend, we appreciate una. Those wey be say try call but the thing no connect, sake of say the lines dem be hot cake. We talk say tomorrow na another opportunity for una to try. Make una keep am as a date with us. 10 to 11 again. Every weekday na so we dey do am to dey discuss all of the action tori wey dey happen inside obodo Nigeria. We dey always dey talk am say Nigeria na our country, e no go spoil. No matter as things pain us reach for body, we go still talk the one wey be say those wey dey lead us go know say na we dem dey represent and dem suppose do the right thing to make everybody better. We go continue to dey pray for Nigeria, but we no go leave am for prayer. We sef must work also, because God don give us all the swagger and ginger wey we need to move this our country forward. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot plenty smoke. Till, from me wey be Nkubi, una bye bye. Till tomorrow, we go see again. Before, you no go see them tomorrow. I say until we come back again tomorrow. You say till tomorrow. If I talk my own, how I take be your problem? Which one be you talk your own? Talk bye bye. You come here dey talk say for me wey be Nkubi. If I talk, wetin be your problem now? Which one be wetin be my problem? That's why I quote you say elder. Why I go talk? If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.